Ngwanaka, ge o ikemišeditše go phethagatša seo badimo ba se nyakago, o tla tla mo go nna. Ke a gana, nke se dire seo. Ke kwešiša kgakanego ya gago ngwanaka, o tlo o kwešiša e se gale. Mokgekolo Modimo, o nšitiša go nagana hle kgaogana le nna. Yane, bophelo bo thoma go nthata fela. A fa ko robala kae mara? Ya, ke na le leano. Ko robala kwa ga moruti. Ko mo kgopela thušo ke a tse re o tlo nthuša. Moruti, ke kgopela thušo ya gago. Ke thušo ya mohuta mang yeo ngwanaka? Ke hloka mo nka dula gona. Ke kgopela go dula le lena go fihla nako ya ka gore ke university fihle. Ebile a go sa šetse dikgwedi tše dintši. Gane wa o sa dule kwa gageng? Ba nrakile ka kwa gae. Goreng ba go raka e le gore le gona o rakile ke mang? Papa o itse re loyara gagwe e ntšhi ka kwa motseng wa gagwe. He bane, wa tata wa ka dira ntho a mohuta o? O nyaka ke e ba ngaka, so o rile ba mphe dilo ka moka ge ke se no fetša go thwasa. Eng? Ngwanaka goreng tata a nyaka go šale dilo tša matibone ka morago? Ba re ke na le badimo. Jo, modimo wa ka le hono gona ka tla ka latelela ke Satane ka raga motse wa ka. Moruti, a ke Sathane, ke hloka thušo ya lena. Na ena nka se kgone go go thuša. Moruti, gana swene e be o phela gore botša gore re phele re thuša batho ba ile gore ba hloka thušo ya rena. Tšeo be ke no bolela fela nna, be ke no inyakela moneelo fela. Wena ngwana le devil worshiper ke kgopela o ntšwele ka motse. Moruti, o na le pelo ye mpe. E tšwa Satan, fire in the name of Jesus, fire! Rekwele, nka go thuša ka eng? Ke kgopela madulo. Rekwele, nna ke na le mosadi, ke nyetše. Ena ke tsepe mosadi wa ka dumela o dula le rena. Gane wa e lena batho ba matšatši ya lena le pelo tše mpe so. Rekwele ngwanaka, e no dira seo badimo ba se nyakago. O tla bona dilo, di tlo boela sekeng. A gona mo nka ya gona. If badimo ba nyaka ke e ba ngaka, gona ke tla phethagatša seo ba se nyakago. Badimo ba boletše, a gona se nka se dirago.